Y en este feriado de Todos Santos, fuertes lluvias y una nueva granizada vuelven a afectar 3 municipios de los valles cruceños. Fuertes lluvias e intensa granizada se registró durante el feriado de Todos Santos en al menos 3 municipios de Santa Cruz. En los valles cruceños, el temporal de lluvias gélidas afectó a productores y hasta el sector avícola, causando gran afectación y pérdidas cuantiosas de sus sembradíos, como ser hortalizas, frutas y de aves que perecieron producto de la negación de sus granjas. ¡Acelere! ¡Acelere, acelere! ¡Vaya! Las intensas lluvias también afectaron al municipio de Pailón, donde las calles y avenidas se convirtieron en ríos, imposibilitando el tráfico vehicular, así como cortes de energía eléctrica por algunas horas. Otra situación similar se vivió en el municipio de Montero, concretamente en la avenida San Marino, que se convirtió en una laguna. Las aguas llegaron al menos a 1 metro de altura e inundó también varias casas. Ahora vino fuertísimo. Vean ustedes. Muy bien, se acordó San Pedro y se acordó de todo y con todo. Inundado. Están inundando todas las calles. Para este viernes, el Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología, CENAMI, pronostica lluvias y un leve descenso de temperaturas en las diferentes regiones del departamento cruceño, mientras el fin de semana se tiene previsto mejoras en el clima.